алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Къе чи студияда тарихдиз талукьарнавай элкъвей стол тешкилнава ва и столдин иштиракчиярни язва Алкьвадар Гьасан эфендидин стхадин хтул, Алкьвадар Гьасан эфендидин музейдин директор, муаллим, тарихчи Гьусейн Гьусейнов ва Агъа СтӀал Къазмайрин школадин директор, тарихрин илимрин кандидат Жебраил Агъамирзоевич Асланов. Гьуьрметлу тамашачияр, къенин чи ихьтин гъвечӀи элкъвей стол кӀватӀ хьунин себебни ам я: цӀи Алкьвадар Гьасан эфендидин гъиликай хкатнавай чи Дагъустандин тарихдикай кхьенвай сад лагьай ктаб Асари Дагъустан дуьньядиз атана 120 йис тамам хьана. И ктаб лезги халкьдин тарихда хьиз, сак вири Дагъустандин халкьарин тарихдани вичин гел тунва. Ктабдикай вичикай рахадалди, зи фикирдалди, чна рикӀел хкана кӀанзава Алкьвадар Гьасан эфендидин бязи ихьтин биографиядин рекъемар. Ам 1934 лагьай йисан 15 лагьай октябрдиз Аваристанда Балахун лугьудай хуьре дидедиз хьана. Вичи 4 йис тамам хьайила, ам хквезва Алкьвадарал. ГъвечӀи чӀавалай кьулухъ вичиз ихьтин кьетӀен фикирар, кьатӀунар авай жегьилди бубадин медресада чирвилер къачузва ва 3 йис авайла адан вичин шиирар кхьиз башламишзава. 14 йис авайла, 1948 лагьай йисуз, ада Вини Ярагъа вичин дидейин буба Исмаил эфендидивай тарсар кӀелзава ва муьжуьд вацран къене Ахцегьа Мирзали гъилик чирвилер къачузва. Ва 1856 лагьай йисуз, 22 йис яшдай аваз, ам Вини Ярагъа Юсуф хандин администрациядин чӀехиди жезва. Ва гьа са вахтунда ада адан аялризни тарсар гузва. 1859 лагьай йисуз, 25 йис яшдай авайла, Гунибда Юсуф хандихъ галаз Шамил вуч пачагьдин кьушунриз муьтӀуьгъ хьанва тестикьардай ихьтин мярекатдални Гьасан эфендиди иштиракзава. 1861 лагьай йисуз Россияда крепостной право къуватдай вегьезва ва 1862 лагьай йисуз Дагъустанда ханский правление акӀадарзава ва жезва урусрин пачагьдин тешкилатар. Ва 28 йис авайла, Гьасан эфенди жезва урус управлениедин сифте секретарь ва гана Кьасумхуьрел суддин окружкомдин член. 1866 лагьай йисалай башламишна 12 йисан къене Кьиблепатан Табасарандин администрациядин чӀехиди яз кӀвалахзава. Адан кхьинрикай лагьайтӀа, адан яратмишунрикай лагьайтӀа, адан 41 йис хьайила Экинчи лугьудай газетдиз, лежбер чи чӀалалди, адан сифте шиир акъатзава. Ва 1877 лагьай йисан бунтар себеб яз пачагьдин администрацияди бунтчийрин терефдал алайди я, гьабуруз куьмек ганвай кас я лагьана дустагъзава ва 1879 лагьай йисуз 20 лагьай мартдиз вичин 45 йис авайла, ам рекье тазва ссылкадиз Тамбовский областдиз. Ва чаз чизвайвал, кьуд йисуз ссылкада хьайила кьулухъ, 83 лагьай йисуз ам хквезва Алкьвадарал ва ина 27 йисан къене ада тарсар гузва медреседа ва вичи арадал гъанвай светский школада. Чаз гьакӀни чизвайвал, Асари Дагъустан ктаб кхьена акьалтӀарна 1890 лагьай йисан 28 лагьай августдиз, а вахтунда адан 56 йис тир. Ва сифте ктаб дуьньядиз акъатна 1903 лагьай йисуз Бакуда, тӀвар-ван авай меценат Зейналабидин Тагиеван издательствода. Гьа вахтунда чи арифдардин 69 йис тир. Чаз аквазва гзаф ихьтин тамам яшар хьанвайди яз, бязи вахтара ихтилатарни физва, ам жегьил вадед кхьей тир, ам икӀ тир, акӀ тир, акьул-балугъ хьана, вири веревирд авуна кхьенвай ихьтин зегьмет. Ва лугьун лазим къвезва, и ктаб урус чӀалал адан хва Али Гасанова акъудна 1929 лагьай йисуз, сифте издание акъатайла 26 йис алатайла кьулухъ. Ам рагьметдиз фена 1910 лагьай йисан 14 лагьай сентябрдиз ва рагьметдиз фейидалай кьулухъ 1912 ва 13 лагьай йисара акъатзава Жираб ал-Мамнун ва Диван ал-Мамнун. Лугьун лазим къведа, Алкьвадар Гьасан эфендидиз 11 аял ава. Гьабур вири, чаз чизвайвал, хъсан, лезги халкьдин, Дагъустандин, гьакӀ вири Россиядин тарихдани гел тунвай, тазвай ксар ва къени гьа и рехъ давам хъийизва. Сифте гаф Гьуьсейн муаллим. Чухсагъул, Низамудин стха. Алкьвадар Гьасан эфенди туна илимдин, шииратдин, сада-садаз кхьей чарарин рекьяй девлетлу ирс. Дагъустандин тарихдин виридалай зурба тир ктаб Асари Дагъустан кхьиз куьтягьайди авторди я, на лагьайвал, исятда 1890 лагьай йисуз. Петербургда гьам гьазур хьана чапдай акъудиз, вад йисалай, 1890 лагьай йисуз. Ну, чапдай акъудиз хьанач ам, сад лагьайди кӀанзавай тир цензурадин ихтияр. Эхир цензурадин ихтияр гана кьвед лагьай йисуз августдиз, пачагь гьукуматди ихтияр гана и ктаб акъудиз. На лагьайвал, 1903 лагьай йисуз Бакуда меценат, нефтепромышленник Зейнулдин Абидовичан пулунихъ ктаб акъудна, куьмекдалди акъудна. Ну, и ктабда сад лагьай сеферда къалурна Дагъустандин тарих, Урусатдихъ галаз санал, Къиблепатахъ галаз санал тарих къалурна, чи Дагъустандин миллетрин культурадин дережа гьикӀ авай тиртӀа. Туьрк чӀалал, гьа, лагьайтӀа, азербайжан чӀалал лагьайтӀа жеда хьи, аджамдал, адан араб чӀалан графика яз кхьенвай ктаб, Низамудин стхани лагьайвал, 28 лагьай йисуз таржума авуна гьадан гада Абдулали Гасанова. Ну, амма вич, вичиз чан аламаз а ктабди чап авуна ктаб акунач, 29 лагьай йисуз, 28 лагьай йисуз вич, эхир, 28 лагьай йисуз эхирдиз ам рагьметдиз фена, Али Гасанов, 29 лагьай йисуз сад лагьай сеферда гьа ктаб урусдал акъатна Махачкъалада. Али Гасанов зурба кас тир, ам алим тир, востоковед тир, адаз лугьузвай тир Къиблепатан профессор лугьузвай тир даже адаз. Профессор Востока. Профессор Востока. 85 йис кӀан хьана, и ктаб мад сеферда акъуддайвал урусдал. Амма 1994 лагьай йисуз чи литературовед, шаир, критик, писатель, чи ватанперес Шихзада Юсуфова, гьам гьадан гьерекатдалди куьмекни гана ктаб акъудиз, Ноябрь Бейбутова. Меценатди куьмек гана, гьа ктаб акъатна 1994 лагьай йисуз Махачкъалада мад сеферда акъатна а ктаб. Ну, 21 лагьай виш йисан истекьляй Асари Дагъустандин прозадин, этот, текст урус чӀалай лезги чӀалал таржума авуна, на лагьайвал, Гьамзет Гьамзетова зурба тир зегьмет чӀугуна, а шиирдин пай таржума авуна ада Ризван Ризванова. Гьа и ктаб нумрадай нумрадиз, ина ава, как раз нумрадай нумрадиз акъатнава Лезги газетда. Сифте. Сифте акъатна нумрадай нумрадиз. Ахпа эхир, 2014 лагьай йисуз, 190 йис тамам хьайи юбилейдин Гьасан эфенди, и ктаб лезги чӀалал акъатна уже халисан къайдада, гьикӀ лагьай гаф я хьи, амма са переводар туна Гьамзет Гьамзетован. Адан шииррин переводарни Ризван Ризванова туна, ну, куьмек гана мадни куьмек гана гьа ктабдин переводар, шиирар ийиз, чи тир зурба тир алим, зурба тир муаллим, рагьметдиз исятда фейи Фахрудин Насрединов муаллимди. Гьада са переводар авуна шииррин, ада мадни примечаниярни, примечанияр переводарни авуна ма. Ахпа и ктабда и Ризван Ризванован переводарни туна. Гекъигдайвал ма переводриз. Ма чӀехи тир, лагьайтӀа жеда хьи, ингье гьа йисуз, атӀа, 2009 лагьай йисуз Майрудин муаллимди как раз чи музей ахъайдай вахтунда кьве экземпляр яз Асари Дагъустан вичин типографияда чап авуна. Са экземпляр ада багъишна музейдиз, чаз им гзаф багьа экземпляр я. Кьве экземпляр акъудай ктабар сад-кьвед авайди я. Ина заз вахт авач, за лагьайтӀа жеда, гьабур виринлай ихьтин багьа ктабар я. Са шумуд йис вилик музейдиз атана мугьманар. Гьабур Акушинский райондай тир, мугьманарни тир, Али Акушинскийдин несил. Гьабур гьакӀ атанач, гьабуру гъана туьрк чӀалай, азербайжан чӀалай таржума авур араб чӀалал Асари Дагъустан. Гьаман таржума авурдини Ильяс Акушинский, Али Акушинскийдин хтул. Вуж я Али Акушинский, чаз чизвай зурба тир алим тир ам, Дагъустандин арабистни тир ам, чӀехи тир ихьтин диндин касни тир ам. Гьа ктаб чаз иниз гъана, гана чаз чӀехи савкьват яз хтулди, Али Акушинский, Мама Акушинскийди чаз а ктаб гана. Ну, лагьана кӀанда хьи, Гьасан эфенди са и Асари Дагъустанда ваъ, гьа муькуь ктабрани, инал чавай тӀвар кьазва Диван ал-Мамнун ктабар, Жираб ал-Мамнун ктабар. Фактически гьа гьанани тарих Дагъустандин физва ана. Маса къайдада, маса гьамда, ну, Асари Дагъустан им сад лагьай полный, гутӀунвай, атӀа мусурман, ам кьабулайдалай кьулухъ, дин кьабулайдалай кьулухъ, и лагьайтӀа жеда вуч, этот, ктаб кхьидайла, вад йис вилик хьанвай крарни ада кхьизва. Ихьтин къуват гзафбуруз жезвай туш, викӀегьвал жезвай туш, фактически история кхьизвайди, история кхьизвайди, ахпа кхьизвайди я. Ида вуч авай девирдин история Гьасан эфенди кхьена. Гьуьрметлу юлдашар, дугъриданни и зегьмет чи арифдардин еке тирди, гьадаз еке къуват авайди, са шумуд поколениеди, са шумуд несилди къейдна. Лугьун лазим хьи, къенин юкъузни гьа и ктаб 120 йис акъатайдал кьулухъ алатнаватӀани, еке, и урус чӀалал лугьудайвал, энциклопедия тарихдин чи, неинки инал лагьайвал лезги халкьдин, Дагъустандин, гьакӀ вири Кавказдин вакъиайрикай лугьузва гьа и ктабда. Инал лагьайвал, гьа вичин арадал гьа ктаб атайла, еке куьмек яз гьадалай гуьгъуьна авай алимризни, советский вахтара авай алимризни тарихдин еке менфят хьанва гьа ктабдикай. Мад сеферда лугьун герек къвезва, и ктаб гьа касди, Алкьвадар Гьасан эфендиди кхьенвай ктаб, гьа фикирдал кхьенвайди я хьи, къвезвай поколениерал, къвезвай несилрал дуьз гьакъикъи тарих агакьун патал. Гьа тарихдиз килигна, гьадаз инал Гьуьсейн муаллимди лагьайвал, еке ихьтин этикадин, вичи ихьтин руьгьдин гафар гзаф авайди, за гьамиша кьетӀен ийизвайди я музейдиз са шумуд сеферда фейилани, аялар галаз, ва гьакӀ жув фейилани, гьа цларал кхьенвай гафар гьадаз уьмуьрдиз вичиз акунва, вуч шагьид яз гьа вири хьайи кӀвалахрин гьа и ктабда къалурнава, гьа и кӀвалахар, вакъиаяр, тарихда хьанвай. Саки гьа мусурман дин атайдал кьулухъ, ахпа кьве гьукумат, инал Оттоманская империя, Сефевидский Иран, ахпа гьадалай гуьгъуьна гьа хьайи кӀвалахар, ахпа Урусатдин чпин фикирар и Дагъустандиз желб авуна, Пётр Первый атайдалай кьулухъ гьада гуьгъуьна ва, инал лагьайвал, Низамдин стхади, крепостное праводихъ галаз алакъалу гьа, саки гьа ктаб кхьей 1891 лагьай йисал къведалди, са тӀимил вахт амаз вири вакъиайрикай гьадакай кхьена. Им еке менфят я, еке хийир я, гьар са касдиз тарихда рикӀ алай, тарихдикай кхьизвай. Ну, гьелбетда, тарихдин ктаб кхьидай вахтунда са тарих кӀан хьун кӀандач, гьам дуьз агакьарунни, яб гузвай касдал, кхьизвай касдал, кӀелзавай касдал, им гзаф важиблу кӀвалах я. ГьакӀ хьайила, Алкьвадар Гьасан эфенди вири гьа ихьтин кьетӀенвилер, вири ихьтин кутугайвилер гьар са кӀвалахдиз гьана къалурнава, ам фикирди кьунва, ва гьадакай еке ихьтин менфят къе кьулухъни са шумуд виш йисар алатайтӀани, жедайдахъ чун инанмиш. Гьахълу гафар я, Жибраил муаллим, заз и ктаб ахъайла бязи вахтара ихтилатар физва, лугьуз хьи, Куьрегьинай атанвайди я, ахцегьвийрин ихьтин ихтилатар за, къубавийрин, гьабуруз ихьтин тарихдин делилар чизвач. И ктабда Гьасан эфендиди къалурнава, ина сифте гафуна Гьасан эфендиди икӀ кхьизва: Куьре округ. Ина Куьре, Кьиблепатан Табасаран, Агъул, Къошан, Агьмар ва Урус магьалрин хуьрер акатзава. Урус магьалда кӀуьд хуьре азербайжандин туьрк чӀалал рахазва. Куьредин магьалра, гьакӀни Кьиблепатан Табасарандин са бязи хуьрера ва Агьмар магьалдин хуьрера агьалияр куьре чӀалал рахазва. Табасарандин амай хуьрера къабгъан чӀалал рахазва. Агъул ва Къошан магьалрин агьалийринди кьетӀен чӀал я. И округдин пуд хуьре чувудар яшамиш жезва. Абур чпин чувуд чӀалал рахазва. Самур округ. Иник Ахцегьпара, Алтыпара, Докъузпара, Рутул, ЦӀахур ва Борш акатзава. И округра гзаф обществояр куьре чӀалал рахазва. Рутулрин ва ЦӀахурин обществойрихъ, гьакӀни Борш магьалдихъ чпин кьилдин чӀалар ава. Им виш йис вилик, са шумуд йис, виш йис вилик и ава, и Куьредин лугьудайвал, гьа вуч гьанра хьана, вучиз акунва гьа кӀвалахар, вич вилера акунвай кӀвалахар я гьабур. Ахпа са ихьтин фикир зи мад желб авунай ихьтин са чка ава. Дагъустанда ислам дин арабар атанва, ам хьайила, гьада Абу Муслима, адаз арабри Маслама лугьузва, гьада лугьузва, ихьтин сифте авур ихьтин кӀвалахрикай, мискӀинрикай, гьакӀни, давам хъийизва, гьакӀни Куьре округда ва РичӀарин, ФитӀерин хуьрера, Кьуьчхуьра мискӀинар эцигунин буйругъ гана ва мискӀинар алай вахтунда агьалийриз хъсандиз чизва ва абур Абу Муслиман вичин тӀварцӀихъ галаз алакъалубур, адан тӀварцӀихъ эцигнавайбур рикӀел хкизва. Ахцегьа адан тӀварцӀихъай эцигнавай мискӀиндиз Абу Муслиман мискӀин лугьузва. Гьа ихьтин гзаф ихьтин, лугьудайвал, чаз гьамиша авай шейэр хьиз чизвай шейэриз ихьтин вичин бинеяр, вичин делилар галаз ихьтин малуматар гъанва. Мукьвал таниш хьайила Асари Дагъустандихъ галаз, чун инанмиш жезва. Дагъустандин тарих Гьасан эфенди гьазурдайла, авторди ишлемишна гзаф гьар жуьре материалар. ГьакӀ сивин, мецин, устный материалар. Вот авторди кхьизва, ибур ата-бубайрилай амай сивяй-сивиз атай кьисаяр я. Абурухъ галаз санал авторди ишлемишзава къадим заманадин кхьинарни. Заз и зи ихтилатда ахъайиз кӀанзава эдебдин, ахлакьдин, моральдин, этикадин Гьасан эфенди ишлемишнавай къайдаяр, халкьдин арада виш йисаралди ишлемишнавай адетар вири жигьетрал. Инал ихтилатарни чи хьана, Жабраил муаллимдикай лагьана, что ишлемишзава ада халкьдин адетар. Кибаштан, вичин тарихдин ктабда Гьасан эфенди веси ийизва вичин аялриз, мукьвабуруз, дустариз яшамиш жедайвал ислягьвилелди, Яргъара хьана кӀанда лугьузва пис инсанрикай. Вуж ятӀа пис инсанар ада лугьузвач. Ну, чун гъавурда кьуна кӀанда, пис инсанар гьабур я, идан фикирар гвачирбур. Маса фикирар гвайбур яни? Жабраил муаллим. Авторди кхьизва, обществодин, жемятдин кьиле авайбур гьихьтинбур хьана кӀандатӀа. Гьабур гьакьуллувал хьана кӀанда абуруз. Ахпа гъавурда кьуна кӀанда абур, хъсандиз кӀелнавайбур хьана кӀанда. Чирвилер гзаф ялзава. Чирвилер гзаф ялзава. Чирвилер ялзава. А гьукуматдин кьиле авайди, гьукуматдин кьиле авайди халкь патал ялна кӀанзавай кас хьана кӀанда. И гьадахъ галаз санал мад кӀвалах хъийизватӀа, гьакьуллу касни хьана кӀанда лугьузва, кӀелнавай касни хьана кӀанда. Гьада гьахьтин фикирар вичин ктабда лугьузва. Вичи чӀехи дамахдалди, зурба дамахдалди, вичин тарихда авторди кхьизва чи дагъвийрин хесетрикай. Амма викӀегьвал, рикӀин ачухвал, жумартвал, мугьман кӀан хьунвал, чӀехибуруз гьуьрмет авунвал, ахпа инал инсанрин виридалайни зурба везифайрикай сад яз авторди и ктабда гьисабзава жемятдиз хийир гьихьтин гузватӀа инсанди. Ну, вуч хийир лугьузва ма, им са муьгъ эцигун, рехъ туькӀуьрун, булах тухун, школа-мектеб эцигун, сурарихъ пару гилигун, гьа ибур вири и ктабда кхьена. Инсанрин виридалай хъсан хесетрикай Гьасан эфенди гьисабзава кьинятвал инсанди. Пад-кьил хуьдайвал, юкьван дережавал. Гьада гьа ктабда, Асаридин васанда ада лугьузва, бязибуру гьуьжетрун патал, я дамахун патал, авачиз-авачиз алахъзава мехъерар ихьтин авачир харжирал ийиз, ахпа акатиз, чӀехи буржарик акатиз, им ада хъсан яз гьисабзавач. Ина са кӀвалах мад ава и ктабда, ада и алай историядикайни кхьизва, и алатнавай историядикайни кхьизва мад. Алатнавай история хесетарни, гьихьтин хесетар, абур бязи хесетар исятда амач лугьузва ма, бязибур ама. И дагъустанви лежберар, ксибар, ксибар туширбуруни квел дамахзавай, вуч бахтлу хьун патал гьабуру гьисабзавай герек шейэр. Сад лагьайди, сад лагьайди я. Амма лугьузва, иер хатӀунал кхьенвай Къуръан. Им сад лагьай чкадал а. Кьвед лагьай чкадал. Жуван имидин я халудин рушарикай гуьрчег уьмуьрдин юлдаш. Гьа вахтунда мукьвал вахтара мукьвабур гъизвай тир, эвленмишзавай тир ма. Пуд лагьайди, хъсан жинсинин яргъа балкӀан. Кьуд лагьайди, Кримдавай тӀарни кьазвай Гьажи Мустафадин, Гьажи Мустафади гьазурнавай тапанчанин тфенг. Вад лагьайди, Къазаниша хуьре тӀарни кьазва, Казаниша хуьре гьазурнавай ва гьадаз гуьрчегвал ганвай Базали Алидин гапур. ТӀарни кьазва мад. Ругуд лагьайди, Хорасанда гьазурнавай тур, къилинж, сабля ма. Ирид лагьайдини, им иер тир теспегьар. И эхиримжи, эхиримжи, за сем урус чӀалда, несколько беспечный образ жизни. Несколько беспечный. Несколько беспечный, им лезгидал икӀ лагьайтӀа, акьван къайгъу авачиз яшамиш хьун. Заз ихьтин са кӀвалахдални желб ийиз кӀанзава фикир. И ктаб гьикьван ихьтин важиблу ятӀа, и кӀвалахдиз ам ийиз кӀанзава. Гьа Асари Дагъустан ктаб са вахтара лап ихьтин жагъин тийизвай, герек тийиз гьахьтизвай гьахьтин ктабрикай сад тир. 90 лагьай йисарал кьулухъ, и чи 21 лагьай асирда алукьайдал кьулухъ, и ктабдал зегьмет чӀугунай гзаф инсанар, инал лагьайвал Гьуьсейн муаллимди. И 2009 лагьай йисуз музей ахъайдай вахтунда, гьа музей ахъагъун фикирдиз атун чи лап ихьтин гьуьрметлу инсан Имам Замудиновича авур кӀвалах, башламишай кӀвалах гьам я. Гьада гуьгъуьнани давам хьана, и тир юбилейный йис, 2009 лагьай йис. Ахпа гуьгъуьнал район арадиз атай вахтунда 1929 лагьай йисуз акъатнавай ктаб урус чӀалал, а 85 йисалай акъатна лезги чӀалал. Гьа ктаб къе вири школайра ава. Вири школайра ава, библиотекайра ава. Заз лугьуз кӀанзава, гьа аялар хьайитӀани, муаллимар хьайитӀани, гьи предметдин муаллим яз хьайитӀани, гьа и ктаб кӀелай вахтунда гьа Алкьвадар Гьасан эфендиди ам ийизвайвал, эвер гузвайвал, чирвал кӀанда лагьана, чирвилихъ галаз са шейни гекъиг жедач, я девлетни гекъиг жедач, я ихьтин вири гьуьрметни гьа чирвал хьайила жезвайди я. ГьакӀ хьайила, гьа чи район руководстводини, Нариман Шамсудиновича 2014 лагьай йисуз гьа администрацияди куьмекдалди ктаб акъатай вахтунда еке ихьтин вакъиа хьайиди я гьадакай. Еке вакъиа хьайиди я. Ахпа лезги чӀалал кӀелайтӀани жеда, урус чӀалал кӀелайтӀани жеда, исятда гьадан мана вири патарихъай амунва, и Гьусейн муаллимдин вичин ктабдани лап, ну, чун, ну, рахай вахтунда, ихтилатар хьайи вахтунда, гьада гьа ктаб, за чиз, шумуд сеферда инал алай ктабар, гьада гъилел авунвай ктабар уже цӀарана куьтягь хьанва, ам ийидай кьван мун, вичи ктаб. ГьакӀ хьайила заз мад эвер гуз кӀанзава, тӀалабзава за даже гьакӀа, гьа и ктабдал, ктабдиз гьуьрмет авун, гьуьрмет а къайдада гьам кӀелун, гьам чирун. Ктабдиз за гьуьрмет гьам кӀелайла жезвайди гьуьрмет, гьа кас, кхьей касдизни, гьадан ихтилатар, гьабур давам жеда, амукьда, за квез лугьун, амма Алкьвадар Гьасан эфенди Алкадарскийри тухум Кавказда виридалайни ихьтин машгьур, вичи халкьдиз ва Дагъустанда халкьдиз ихьтин хийир ганвай тухум я. ГьакӀ хьайила, ктабда ада гила вичи тухумдикай акьван кхьенвачтӀани, гьа цӀикьвед кьил ава, предисловие ава, заключение ава, гьана кхьенвай гафар вири хийирлу гафар я. А музейдиз фин, за квез лугьун, ана къвезвайди са шумуд чкадани, гьар фейи вахтунда гьана гафар кӀелна гатух жедач. Гьам гьа и ктабдани гьакӀ авазва гьабур. Эхиримжи йисар, 2000 лагьай йисаралай башламишна, чи вири халкьар тарихдихъ гелкъвезва, чи бинеяр жагъурзава. Чаз Гьажи Давудкай делилар авай тушир, саки авай тушир. Гьам вуч кас ятӀани чизвачир. Ну, лугьун хьи, гьа и цӀийи асир алукьайдалай кьулухъ гьадакай сифте малуматар жагъана. И ктабда, Асари Дагъустан ктабда, Алкьвадар Гьасан эфенди кхьенва Гьажи Давудкай. Гьар иниз атай чапхунчийрикай тӀварар-тӀварар кьазва, гьана Ирандин пачагьлугъда жезвай дявеяр, гьана са пачагьар къвез масабур рекьиз, гьабурун тухумри ара жезва, ахпа туьрквер атунар, урусрин кьушунар са шумудра къвез Дагъустандиз, Кавказдиз, гьабур гьикӀ хъфенатӀа, гьикьван кьушунар хьанатӀа, гьинра яй-юнар хьанатӀа, ихьтин вири шейэр авазва. Эгер чи тарих чириз кӀанзавай ксар аватӀа, ахъайна кӀанда и ктаб ва вил вегьена кӀанда. Заз ихьтин са карни рикӀел хкиз кӀанзава. Исятда чи гуьне патан хуьрера, исятда Самурдин а патани амазма ихьтин чкӀай къелеяр, сурар, гьана лугьуз хьи, ханари ихьтин ара тавур вахтар хьайиди я, гьабуру ихьтин, гьанани и ктаб кӀелай бязи ихьтин чкаяр вилерикай карагзава. Куьне ихтияр гайитӀа, за са чка кӀелин, има Алкьвадар Гьасан эфендиди вичи кхьенвайди я. Ина кхьенва Надир шагьдин зулумкарвилерикай. Эхиримжи вахтара Надир шагьди гьихьтин са вилаятда хьайитӀани, тахсир квай са шумуд кас жагъайла, санлай вири вилаят тахсирлу яз гьисабзавай ва гьахъсуз жазаяр гунал гьалтайла, вири сергьятрилай эляъзавай. Лап са куьлуь-шуьлуьдилайни ада агьалийрин эменни тарашиз тазвай. Вири чкайра са гъвечӀи тахсир акуртӀани, еке зулумар ийизвай. Инсанар ягъиз рекьизвай, абурун кьилерикай минараяр туькӀуьрзавай. Гьатта вичиз мукьвабурунни, къуллугъзавайбурни бинесуз шак хьиз масабурун чӀалариз фитнейриз яб гуз асмишзавай. Мисал яз, бинесуз шак гъана вичин хва Ризакъулу Мирзе ада хаин яз гьисабна ва адан вилер ракъурна. Гьа ина аквазва чаз, сад ава гьакӀан рахунар, сад ава чун и касдихъ ягъазва, им чи Дагъустандиз чешне я, гьам инал лагьайвал хьи, ахлакьдин, нравственностдин патахъайни вичин весияр тунва, гьадахъ чаз ягъан тийидай са багьнани авач. Амма 1849 лагьай йисуз пленение Шамиля хьайила, гьана Гьасан эфендидин авайна иштирак ийизвай, вучиз лагьайтӀа ам секретарь тир, Юсуф ханан секретарь тир ам, ахпа алатна йисар, 50 йис алатна, юбилейный йис, 1909 лагьай йис, юбилейный йис я, 50 йис хьана, атӀа пленение Шамиля. Идаз эверна гьаниз, им фенач гьаниз. Им фенач гьаниз, вучиз лагьайтӀа ам ахьтин торжественно знаменательное событие туш лагьана ада. Гьадалай гъейри и Асари Дагъустанда ида кхьизва, и сдача Шамиля русским войскам была его геройством, кхьизва ада. Шамилан. Шамиля. Это было его геройством. Вучиз лагьайтӀа чаз чизва, и чи уже современный историяда, са арада Шамиликай авунвай ама. ЧӀуру ихтилатар ийизвай. ЧӀуру ихтилатар ийизвай ама, инал тӀварар кьадач, даже бязибуру шиирар кваз кхьизва. Ахпа гьабуру вири багъишламишна лагьана, са зурба тир Дагъустан шаирди, вичин уьмуьр ман кьван рикӀел хкизвай тир, вичи авур тахсир, акси шиир кхьенвайди Шамиликай. Ахпа сада лугьунна, обратитесь к Асари Дагестану, что сказал о пленении Шамиля Гасан аль-Кадари. Как раз и гафар рикӀел хкана, и сдача имама Шамиля русским войскам была его геройством, мудростью. ТахьайтӀа терг жеда, вири инсанар терг жеда. Ахпа Урусатдин пачагьди гьабур вири, гьа мукьва-кьилияр, гьана наибар, адан Шамилан, вири наибриз къуллугъар гана, вирибуруз пенсияр гана, сада кефин ханач. Ина как раз за вучиз им лугьуз кӀанзава, ихтилат авурла Низамудин стха, ина Надир шагь вучизвай тиртӀа. Чухсагъул, Гьусейн муаллим, Жибраил муаллим, чаз аквазва Гьасан эфендидин, зурба кас, адаз арабрин ктабра ихьтин тӀвар гана, гьам за кӀел тавун жедач. Мирзе Гьасан эфенди ибн Гаджи Абдуллагь эфенди ал-Алкадари ал-Дагъустани. Дугъриданни, Дагъустандин зурба векилрикай, зурба хцерикай сад я, инал куьне лагьайвал, и Шамилаз гайи къиметни гьам кьегьалвал яз Шамилан къалурна, гьадалди ада дяве акъвазарна, исятда бязи чи алай девирда физвай гьерекатар, чаз аквазва исятда ихьтин Израилдин чилел, арабрин чилел физвай дявеяр, гьабуру исятда чи обществони, чи анрани ихьтин гъулгъула тунва, гьана исятда чи гьукуматдиз акси терефарни къарагъзава, лугьузва хьи, абур хашпараяр я, муьтӀуьгъ тахьуни эвер гузвай чкаярни авазва. АтӀа 100 йисал алахънаватӀани, Шамилан меслят къалурна, Алкьвадар Гьасан эфендидин меслят къалурна чаз Урусатдикай даях жедайди, чун гьа Урусатдин тажуник кваз, лугьу кваз, чаз гележег жедайди. Гьа, гьам гьакӀ тирдини чи тарихди, чи Дагъустандин, лезгийрин, гъвечӀи халкьарин тарихдин къалурзава чаз, чи кхьинар, кӀелунар хьанва чаз, чи илим арадал къвез, чи зурба векилар арадал къвез. Гьавиляй за чиз чун и къенин чи ихтилат физвай зурба касдиз чун мажбур я, чна адан вилик икрам ийизва, чна гьакӀни умуд кутаз кӀанзава къенлай кьулухъни агъзур йисаралди адан ирс давам хъжедайди. Квез, гьуьрметлу муаллимар, за сагърай лугьуз кӀанзава, къуй чи арифдардин тунвай гел генлай кьулухъни давам хьуй. Сагърай.